Амма олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Тамара Иванова талба талааннаах худуоһунньук, уран тарбахтаах маастарынан биллэр. Кини ааспыт сылга социальнай хантараакка кыттан өйөбүл ылан, бэйэ дьыалатын тэриммитэ. Билигин урбаанньыт айар-тутар мастарскайыгар нэһилиэнньэҕэ анаан маастар-кылаастары уонна анал үөрэхтээһини ыытар көрүөххэ, сэргиэххэ. Амма олохтооҕо элбэх оҕолоох ийэ Тамара Иванова Петр Романов аатынан Дьокуускайдааҕы художественнай училищены бүтэриэҕиттэн идэтинэн араас эйгэҕэ үлэлээн кэллэ. Ол курдук кини худуоһунньук эрэ быһыытынан буолбакка, Сахабыт сирин уус-уран киинэлэригэр гример быһыытынан ыҥырыыга сылдьар. Тамара айар-тутар дьоҕурун сайыннаран, барытыгар ылсан, сатаабата диэн суох. Бэйэм устунан идэм компьютерный график. Холобура, ити рекламный рекламалары даҕаны, ити баннерынан, ити стендэлэри оҥорор этим. Оттон аны таһынан син биир наар били туох диэххэ Ну, барытыттан именно биир эрэ тугунан буолбакка, барытыттан интэриэһиргиэбин сөп, кыргылаан. Ол холобура, бу лепка төттүгэр, уруһуй төттүгэр, ити компьютерный графика төттүтүгэр барытыттан кыры-кыралаан бэйэм постоянно хайдаах дьабын диэ. Ааспыт сылга Тамара социальнай хантараакка кыттан, өйөбүл ылан, бизнес-инкубатор дьиэтигэр айар мастырскыайын тэриммит. Маныаха көрүллүбүт үбүнэн компьютернай техникаларын, быысапкалыыр аппарат, хас да станок ылыммыт. Толкуйдунан толкуйдунан баран ити соцконтракка кыттаммын былырын былырын иккитинчи өрбөйү сыллаахха майга кыттаммын бу холобура именно нэһилиэнньэҕэ били дьоннор холобура дьиэҕэ олороллор дии онон туохтан тугу хаалалларын билбэттэр ол иһин былаан кэлэннэр маннык уже бэлэм материалга холобура любой бу глинаттан да буоллун руһунан да буоллун макраме техникаты эмиэ дьарыктанабыт бу уже холобура эдэр да мамочкалар орто хатаастаах дьоннор кэлэннэр уже сумочка да байдыбыт панно да полкалаах байдыбыт рааны декордары байдыбыт Өссө ити Саҥа дьыл иннинэ оҕолорго эмиэ мастер-класс сөбүлээн сылдьаллар. Онно эмиэ лепкаҕа, бу араһаны билигин холобура бу туохха мас доскаҕа бэйэм хаптаһан, дьиэ таһыгар баар хаптаһантан шлифовкалаан бэйэбит доска оҥостоммут, онно уруйдуубут. Өссө айылҕа билэн материалыттан эмиэ сэбирдэхтэриттэн, сибэккилэртэн маннык уураммыт эмиэ дьонньук арааны хартыыналары иэн оҥоробут. Социальный контрактар контракка кыттаммын, мин бу 305 тыһыынчаны ыламмын, өссө бу ноутбук, холобура те имит күүстээх булар буллаажи, фотошопка, королдорого ин үлэлэргэ те бэйэм устунан ник заказлаарыбын, эбии доход оҥостоорубун, вышивание машина сылбытым. Онтукабын эмиэ билин доҕордоһо сылдьабын, кыра-кыралаан эмиэ тэн заказ киирэр. А так отто иннигитин буллаҕына бэйэм эмиэ сайыннарыахпын баҕарабын. Холобура эбии оборудование, холобура ити глина түнээн оһохпун иһин баҕарабын, бэйэм үксүбүөрэнэн оннук услугабын кэҥэтэн, мастерскойбун эмиэ кэҥэтиэхпин баҕарабын диэн былааннаахпын. Кэнники сылларга Амма олохтоохторо социальнай хантараакка көхтөөхтүк кытталлар. Ааспыт сылга ордук элбэх ыал судаарыстыба өйөбүлүн ылан бэйэ дьыалатын тэриммит. Былырыын бэйэ дьыалатын тэриниигэ 34 киһи хабарбыта, кэтэх хаһаайыстыбатын сайыннарыыга диэн 11 киһи ылбыта. Ону таһынан спецпрограмма диэн баарыта инвалидтарга, кинилэргэ биир киһи бэйэ дьыалатын тэриниигэ 305 тыһыынча уонна кэтэх хаһаайыстыба тэриниигэ 205 тыһыынчаны ылбыттара. Субу курдук Амма айар талааннааҕа Тамара Иванова саҥа сүүрээни кыайа-хото киллэрэн, ону бар дьонугар тарҕатан, үөрэтэн, дьон-сэргэ сөҕүүтүн-махтайыытын ылыан ылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.